Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dósto, onorá keén asó? Bála asó bóli acá ammát gorómor. English to Rohingya language translate, verb, noun, adjective, adverb, yáni 16 nombor part aijja. Tóile saibar agottú de asé channel ló subscribe gorí diba, ar bell icon de asé all gorí diba. Uggúa uggúa like goillé de asé mani behétor óibo, gom lagedé. Yáni de asé foóila cúruttu saiyum, uggúa uggúa saiyum. 77 first verb translate or mazé muúntu muúntu, mani muúntu muúntu hoóde eriya. 78 or mazé confront verb translate or mazé muámuikká on. 79 or mazé sanction verb translate or mazé bondó gorí don, yáni bon gorí don. Tóile 18 or mazé clash verb translate or mazé mukabela on. 81 or mazé clumsy adjective translate or mazé gorusuda, anaçi, eilla eriya. Tóile 82 or mazé de asé unabashed adjective translate corom sára. 83 or mazé miscreant adjective translate or mazé bormac, yáni bormac eriya. Tóile 84 or mazé survivor, noun translate or mazé muckilottún bason. 85 or mazé relish verb translate or mazé moza maron. 86 or mazé detain verb translate or mazé sóoli rakon. 87 or mazé abduct verb translate or mazé kidnap goron. 88 or mazé saiyum de ransack verb translate or mazé sóolon, hárilon, duniya na dilla giya. 89 or mazé mention verb translate or mazé nam dóron. 90 mazé demand verb translate or mazé dhoóñr has goron. 91 or mazé recommend verb translate or mazé suaric goron. 92 or mazé de asé inspect verb translate or mazé gór gór goli son. 93 or mazé dilemma noun translate or mazé dui haçat foron. 94 or mazé hang up phrasal verb translate or mazé gúra fira goron. 95 or mazé exploit verb translate or mazé fuçon, uor mikká fuça diba eriya. 96 or mazé narrate verb translate or mazé nokol goron, ar zonottú nokol gorí din eriya. 97 or mazé native noun translate or mazé decóitta. 98 or mazé de asé perform verb translate or mazé adai goron.